Naija people, I don bring una ogbonge Bishop News tori. My name na Neyi. Make I sharply yarn una some tori wey be say e just happen. President Bola Ahmed Tinubu don come comot for Abuja today, wey be Thursday, December 21st, 2023, as im don land for inside Lagos State o, because of the festive period for am to enjoy himself o, wey make the ogbonge Nigerian TV presenter wey be Rutus Odiri don come post this video on top im social media handle, come dey yarn say the Awolowo Road for Ikoyi, wey be say traffic dey plenty well well, say traffic no dey am at all today, wey be Thursday, December 21st, 2023. Say because President Bola Ahmed Tinubu dey come Lagos State. As im come yarn say im snap this picture around that kind 4 p.m. today, wey be on Thursday. The presidency don come list the transport companies dem wey be say dem go work with because of the reduction of the 50% slash transport money wey President Bola Ahmed Tinubu bin yarn on Wednesday, December 20th, 2023. And the names of the companies dem na God is Good, wey be GIG, Chisco Transport, Young Shall Grow, God Bless Ezenwata, and Area Motor. The Abuja-based musician wey im name be Omoba Dejumbo Beat with im band members dem wey Omila kidnappers dem bin kidnap all of dem during wey be say dem dey travel from Abuja dey go Kogi State for one event. The Omila kidnappers dem don finally come release dem o, as dem come beat dem well well, wey make plenty of dem come wunjure well well, and some of dem come even get ogbonge injury for their body. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hey, sorry, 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 sorry. Thank you, Jesus. Sorry. Thank you, Jesus. Sorry, I'm sorry. Ah, it wasn't me. The management of Federal Psychiatric Hospital wey dey for inside Yaba, Lagos State don come out come talk say the number of new cases of mad people dem wey dey come inside the hospital say e don increase by 100% o for inside 2023. As plenty Nigerians dem come dey yarn on top social media say na because of people wey be say dem dey take colos and some other hard drugs na im make the number of mad people dem dey increase well well these days. Members of staff of Rufus Giwa Polytechnic, Owo, Ondo State, on Wednesday, wey be December 20th, 2023, don come do an ugly protest. Say because for 10 months, dem never pay dem their salary and allowance, and na dem carry leaf for hand wey make dem come block the main gate of the school. The Chief of Army Staff, wey be Lieutenant General Taoreed Lagbaja, don come open some renovated school dem for inside the Tarauni local government area of Kano State. And the Nigerian Army na dem come out to come post this information on top their X handle on Wednesday, December 20th, 2023, as part of the Nigerian Army civil military intervention for inside Kano State. The Nollywood actress wey name be Bukola Arugba don come show this video of how she take survive ogbonge accident on top Third Mainland Bridge for inside Lagos State, as she come dey talk say the accident happen o, just a day to her own birthday, and say na one motor wey be say the motor dey run speed like say the motor wan overtake her. Say before she know, na so the motor come hit her, wey make her take get ogbonge accident. As she come dey thank God as she take survive the accident. God just saved us. And the vehicle came from nowhere. The vehicle came from nowhere and hit us. The Vice President of Nigeria, wey be Kashim Shettima, on Wednesday, December 20th, 2023, don come open corporate headquarters of Small and Medium Enterprise Development Agency of Nigeria for inside Abuja, as Vice President Kashim Shettima don come dey talk say President Bola Ahmed Tinubu administration dey make sure say e go protect businesses dem for inside Nigeria. Plenty Nigerians don come dey fire bad mouth dey give the ogbonge House on the Rock pastor wey be Paul Adefarasi, say because im attack one bus driver, come even break the bus glass, wey make the glass come wunjure passengers dem wey dey for inside the bus o. And this gbege happen for Lekki Epe Expressway inside Lagos State on Wednesday, December 20th, 2023. My mentor behave like this, I feel ashamed. Even when I was born as a Muslim, we can't do this kind of thing. The Catholic Bishop Conference of Nigeria, wey be CBCN, don come dey assure the Catholic community wey dey for inside Nigeria say wetin Pope Francis e talk o about the blessing of same-sex marriage, say e no go fit change any Catholic Church teaching on top marriage. Say and that same-sex marriage, say e no go fit receive blessing of the Catholic Church. The Lagos State Calabar Police Command don arrest two people dem wey their name be Imo Lawrence, 35 years old, and Magnus Nwanka, 42 years old, wey be say their work na to dey produce fake drink. And after wey say Calabar Police catch them, na so dem come carry Calabar Police go the place dem wey be say dem dey manufacture those fake drinks. Four men go face imprisonment because of the kpufing of one Nigerian man wey be music industry executive, and im name na Emmanuel Odulami, and the gbege happen because of one Patek Philippe wristwatch wey dem talk say na fake, wey cost reach about 125,000 pounds, wey be say dem pay take give am. And this gbege happen for inside one event wey dem do for House Restaurant near the St Paul Cathedral for inside the city of London, United Kingdom, on May 2nd, 2022. Na im this gbege take happen. This na Bishop News O'Clock. My name na Nehi. Make una enjoy una day.